tal? Yo soy Estela Luja, soy estudiante de la Escuela Nacional de Mujeres Priistas, aquí en Tamaulipas, y hoy me encuentro con una excelente amiga, líder nata, excelente gestora social. Por experiencia lo digo, la conozco de varios años. Toñita, ¿cómo estás? Muy bien, Estela, muchas gracias. Gracias por tus palabras, aquí a la orden tuya. Muy bien, Toñita. Me gustaría entrevistarte, hacerte unas pequeñas preguntas para la tarea que nos corresponde a todas. ¿Podrías decirme tu nombre completo, por favor? Mi nombre completo es María Antonia Elizabeth Barrón Valdés. Para todos los amigos, Toñita Barrón Valdés. Así es. Bueno, Toñita, una pregunta. ¿Estás afiliada a algún partido político? Al PRI. ¿Desde cuándo? Desde 1988, actualmente tengo 47 años. ¿Y qué te llamó la atención de este partido? Me llamó la atención porque en sus inicios conocí a grandes líderes de territorio de aquellos tiempos, en el 88, y me llamaba mucho la atención su lucha en las buenas causas ciudadanas, en ayudar en los sectores, en los beneficios de lo que era el agua, la introducción del drenaje, obras sociales, construcción de centros de salud. Eso me dio mucho interés y más que nada porque eran guerreras priistas. Muy bien, Toñita. Llevo de todos los años que tengo de conocerte, que ya son varios, siempre he visto que luchas por la justicia social, porque los programas lleguen, por si los ciudadanos tienen algún problema, tratas de ayudar a solucionar. ¿Desde cuándo te nació la inquietud por servir a la comunidad? La inquietud esa me nació a partir de que me registré en el partido, te digo, por las experiencias que viví al lado de esos grandes líderes guerreras, y empecé desde mis 18 años en mi colonia, en la Enrique Cárdenas González. Todo el mundo ahí me conoce, toda la colonia, porque inicié con el programa para apoyando lo de lámparas, lo de construcción de guarniciones y banquetas, pavimentación, la construcción de un kinder, de una primaria, del centro de salud, el área verde. Son muchas cosas en las que ahí participé, por eso te digo que son muchas las que yo me enseñé. Tuve una gran escuela de donde ir a tocar puertas, oficinas gubernamentales, en las municipales, con los diputados. Tuve una gran escuela con esas guerreras. Muy bien, Toñita, perdón.